Иахьа ажьырныҳәа 11 рзы асааҭ 14 шыҟаз акаҳуажәырҭа «Бисквит» аиҿахысра ҟалеит. Хҩык ахәра ӷәӷәақәа роуит дара наган Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭахь. Ироуз ахәра ӷәӷәақәа ирыхҟьаны рыхҩыкгьы рыԥсҭазаара иалҵит. Ауаҩшьра ҟазҵаз дыбналеит, аха азинхьчаратә усбарҭақәа имҩаԥыргаз аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны иара даангылоуп. Уажәы, ишыжәбо еиԥш, азинхьчаратә усбарҭақәа аусҭҵаара иаҿуп. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра излаанацҳауа ала, ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьымцәа ирхәыз ацхыраара рыласра рырҭеит, аха бџьар мцала ироуз ахәрақәа ӷәӷәан, рыԥсы еиқәдырхартә алшара ыҟамызт. Рыԥсҭазаара иалҵит ҩыџьа аишьцәа Ишсоуи Нарсоуи Жьиаа, Лаша Кәыҵниа. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы амчратә усбарҭақәа алархәны аилатәара мҩаԥигеит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, ашәарҭадаратә маҵзура уҳәа егьырҭ аусбарҭақәа зегьы аусура иҭыгоуп. Иҟалаз ауаҩшьразы Аԥсны апрокуратура хада ашьаус хацнаркит. Аҭыԥаҿы аус руеит азинхьчаратә усбарҭақәа, иҟалаз зыхҟьаз аҭҵааразы. Дениза Гергиаԥҳа, Фатима Гергиаԥҳа, Ахра Амҷба, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.